Alevli şiir içün peromnı batırdım. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Yayınımızğa qoşulıñız, ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını Taqdim ete, bizlerge canlı şekilde studiyamızğa telefon açmağa imkânıñız bar, 0 73 419 41 58, Viber vastasınen bedava buyurıñız, telefon açıñız ya da Skype-nı da qullana bilesiñiz ve yayınımızğa qoşulmaq imkânı mevcut ola sizde. Men ise bu bölükimni aktual Qırımdan haberler ile başlamağa isteyim, çünki Roman Spiridonov, bizim mühbirimiz, şimdi newsroomdan bizle canlı bağda. Roman, selâm aleyküm, tarif et, endi bir saatten Zaman informatsion programmalarında ne aqta añlatacaqsız? Aleyküm selâm, Gülsum. Rasskажу о том, о чем сегодня будет рассказывать Заман. Главная новость сегодняшнего дня – это гражданский журналист и медиакоординатор Крымской солидарности Нариман Мемедеминов уже дома, в его родном селе Холмовка Бахчисарайского района. Его встречали друзья, родные и близкие. Выступая перед ними, Нариман расчувствовался и едва не расплакался. Говорит, герой не он, а его жена и жены других политических заключенных, которые мужественно ждут своих мужей дома из российских тюрем. Напомню, что Наримана Мемедеминова оккупанты приговорили по надуманным обвинениям к колонии поселения. Он отбыл срок и вчера вышел на свободу. Он отсидел 2,5 года в российской колонии в Ростов, Ростовской области только за то, что освещал незаконные обыски, аресты и суды в оккупированном Крыму. Оккупанты обвинили его в публичных призывах к терроризму. Формальным поводом стал видеоролик на Ютубе, который Нариман выложил еще до 2014 года, до аннексии полуострова. Правозащитный центр «Мемориал» признал его политическим заключенным и считает, что преследование Наримана Мемедеминова было связано с его ненасильственной правозащитной журналистской деятельностью и критикой российских правоохранительных органов. Появилось выступление президента Украины Владимира Зеленского на Генеральной Ассамблее ООН. Оккупация Крыма и российская агрессия на Донбассе свидетельствуют о том, что мир не выучил урок Второй мировой войны. Об этом именно говорил Владимир Зеленский в своем выступлении. Оно было записано заранее. Такие поздравления записали все лидеры стран-участниц. И из-за эпидемии коронавируса впервые в истории заседание Генеральной Ассамблеи ООН пройдет в режиме онлайн. Лидеров стран в зал не допустят, там будут присутствовать по одному представителю от каждой страны. А вот основное выступление президента Украины Владимира Зеленского запланировано уже на среду. Об этом мы будем рассказывать, следить и рассказывать. Постоянный представитель президента Украины в Крыму Антон Кориневич проанализировал российские СМИ и СМИ в оккупированном Крыму. И пришел к выводу, что в Крыму ухудшается ситуация с использованием языка вражды этими местными СМИ. Об этом он заявил у себя на Facebook и проанализировал, что эта вражда в первую очередь направлена преимущественно против крымских татар, этнических украинцев и религиозных меньшинств. Он также отметил, что в СМИ в оккупированном Крыму постоянно создают искусственные параллели между исламом и терроризмом. Свидетели Иеговы также считаются экстремистской организацией, а Крымская епархия Православной Церкви Украины подвергается постоянному преследованию, административному и судебному давлению со стороны оккупационных властей. Поговорим и о скандальном интервью бывшей оккупационной прокурорши, а ныне депутата Государственной Думы России от Крыма Натальи Поклонской. Она дала интервью Ксении Собчак в оккупированном Крыму. Для этого Ксения Собчак нарушила украинское законодательство и незаконно пересекла границу Крыма с Россией, приехав через Крымский мост. Но мало того, что это было в Крыму, так это было еще и в крымско-татарском кафе. И вот расскажем, как могло такое произойти и как к нему отнеслись, как к этому событию отнеслись сами крымские татары. Критическая ситуация с коронавирусом на полуострове. Там количество больных растет с каждым днем. Уже сегодня 81 человек. И сегодня впервые зафиксирован максимальный показатель смертности от этого заболевания. Сегодня от COVID-19 погибли 4 человека. Вот о таких новостях и не только мы будем говорить сегодня в 19.00, буквально уже через 35 минут, украинский выпуск с Еленой Сейтумеровой и в 21.00 на крымско-татарском с Шевкетом Наматулаевым. Гульсум. Çoq sağ ol, Roman. Bizge haberler aqqında tarif etkeniñiz içün. Aqiqaten de koronavirustan dört insan endi elâk olğanını qayd etti Roman Spiridonov. O sebepten, sayğılı arqadaşlar, lütfen bu hastalıqqa ciddiy baqıñız ve özüñizni qorçalañız. Kerekli olğan episi qorunma imkânlarını qullanıñız ve özleriñizni saqlañız. Sayğılı arqadaşlar, biz ile şimdi canlı bağda Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini ve Yevropeyskaya solidarnost firqasından milletvekili Ahtem bey Çiygoz. Ahtem ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ahtem ağa, mına keliñiz, Roman Spiridonovnıñ bizle paylaşqan bir çoq haberlerini beraber muzakere eteyik. Lâkin eñ evelâ şundan başlamağa isteyim. Siziñ de malüm olğanıñız kibi, endi körgendirsiñiz, demek, Rusiyeden Qırımğa jurnalist Kseniya Sobçak kelip çıqtı. Ve, demek, o, Natalya Poklonskayanen, Natalya Poklonskayanen böyle bir intervyü yapqan ve bu intervyünı şimdi köresiñiz siz yayınıñızda. Ve meraqlısı şunda ki, bu intervyü Bağçasaraynıñ merkezinde ötkerile. Bağçasaraynıñ merkezinde ötkerilgeninden ğayrı, Qırımtatar kafesinde, yani qırımtatar böyle restoranında ötkerile ve bu restorannıñ saipleri qırımtatarlar ola. Menimce, siz de olarnı biledirsiñiz, çünki siz özüñiz Bağçasaraylısız ve umumen bu meselege ne dersiñiz? Men özüm asılda yalıboylım, amma Bağçasaray bizim er, episi qırımtatarlarnıñ tarihiy merkezidir. Ve onıñ içün bu, bu ayvanlar da bile onı, mahsus bunı yapalar. İşte, öyle bir yapqan sebepleri anıq. Em bu kafeniñ saibisi, onıñ ne imkânı bar edi, quvalasa, demek, işten boş qapatacaqlar onıñ biznesin. Men bellesem, bu yerde men Milliy Meclis, anda yaşağan Milliy Meclis azaların, Qurultay delegelerin aqqında qonuşam. İç olmağanda kelip anda bu kafeniñ ögünde turıp, plakatlarnen qoyıp ve özü milletin narazılığın körsetmeye, men bellesem, imkânları bar edi. Amma siz bu Albert Kurşutov ve Eldar Yayaçıknı tanıysıñızmı? Kimler bular? Çoq seneler keçti endi, doğrusını aytqanda, Gülsüm. Anda men soñki yılları bilem ki, bu bizim Bağçasaray regional meclisiniñ areketinen böyle kafeler, böyle evde yapılğan qavehaneler onlarnen başladı peyda olma. Onıñ içün böyle aytıpmam. Yayaçık familiyasınıñ Aqlıma bar, amma böyle betten ya da tanıpmam. Ya da bir daan aytayım. Yarın olar işte Hansarayda toplaşıyler, keliyler, kazakları, av banditleri ketireler. Er kes bekley, işte millet anda çıqıp öz narazılığın körsetsin dep, bu doğrudır. Amma milletin vekilleri bar. Mıtlaqa birinci bu milletke körsetmeye ve duşmanlarımıza körsetmeye bizim areketlerimizin boynu-borcu bu milletin adından saylanğan insanlarğa. Soñ bekim de bu bu areketler terbiyalamağa, cemaatın able insanların ya yaçıq ya da başqası olsun, öyle insanların terbiyalamağa yol açılır. Şimdi, şimdi saydan da er kesniñ özüne oşağan tabiatı bar, printsipi bar. Ve olar bileler, qayda mülkün barma, kim qapunı açar. Olar çoq olmasa da, ille öyle cail insanlar bar. Mına, eki kün evel Cemil Temişevniñ intervyüsi oldı ve o qadar pislik atma cemaatqa, o qadar pis laflar etme bu milletin liderleriniñ aqqında bizler içün işte er qırımtatarlarnı aşalama, amma o Cemil Temişevniñ toyuna varğan insanlar, yazıq ki, aralarında Meclis azaları da var edi, soñ selfiler de. A men türmede oturğanda ayttım, bu insan FSBge çalışa, FSBniñ agenti dep. Mında haber yollanğan edim, siziñ ATRnize de haber, ATRge de haber yollağan edim. Onıñ içün böyle şeyler, a ruslar aytqalı dvoynıy standart olğanda, şimdi er şeyni cemaatqa, ayrı cemaatqa bıraqma mümkün degil dep. Bugün böyle hayırlı haber peyda oldı. Bu olmaycaq haberlerden ğayrı, güzel haberler de peyda ola. Siziñ malümatıñız olğanına köre, ve mence siz endi laf ettiñiz, Nariman ağa Memedeminov apishaneden çıqtı ve bugün endi Qırımğa kelip çıqtı. Demek, onı Qırımda bizim semerdeşlerimiz, vatandaşlarımız qarşıladılar. Ne dersiz ve siz Nariman ağanen laf ettiñizmi, imkân oldımı? Yoq, Narimannen men laf etmedim, amma quvandım. Taraftan quvandım, ekinci taraftan, onı, ebet, hapishaneye qoyulğan vaqtı çoq degil edi, eki buçuq sene, ve birden başıma keldi bu bizim balalar hasiki 17, 20 sene hapishaneye taşlağanların. Şimdi, şimdi bu şeyni düşüngende deysiñ, Bizim mında yapqan areketlerimiz bu devletke, devletin basqılığı bu duşmanğa yeterli degil, qaçan seniñ semetdeşleriñ özü küreşler içün, Vetan küreş içün, Ukraina küreş içün mecburler türmelerde bu qadar yıllar oturıp da soñ özleri çıqma. İşte o, o meni raatsızlay ve şübele demek bu pek yumşaq bir lafçıq. Çoq, çoq böyle qorqum bar. Mına Dilâra hanım bir mektüp yazdı bu Abdullayevniñ. E, eki oğlu apishanede. Baqıñ, eki oğlu. Ebet, ebet, men bir taraftan özüm de bu yolu keçtim, anam da coydım, amma qorqmadım. Babam da bu yaştadır, şın Allanıñ yolundadır, Alla bile qaç, qaç sene qaldı. Amma men onı çoq yahşı añlayım, eki oğlu, ekisi de hastahanelerde ve ve o gece-kündüz bir tüşüncesi. Eki bala, eki oğlan östürdim, meni bu qartlıma, bu yaşıma yanımda yoqlar, dey. Onıñ içün qaçan sen o şeylerni tüşünesiñ, onıñ içün aytam, bir taraftan quvanam Narimanğa, ekinci taraftan pek çoq em nervam çıqa, em raatsızlığım bar başqalarnıñ. Ahtem ağa, şimdi bizim siyasiy mabuslerimizni azat etmek istiqametinde bir de bir faaliyet alıp barılamı? Siziñ malümatlarıñız barmı? Çünki bir sene evel bu normand körüşüvi olğanı vaqıt prezident Zelenskıy sanki dersiñ böyle bir qaç trekler mevcut olğanı aqta aytqan edi ve sanki dersiñ olardan biri sadece qırımtatarlarnıñ adları yazılğan bir cedvel. Şimdi ne içündir bir yıl keçti, bu mesele aqqında birisi laf etmey, belki de faaliyet alıp barıla, bizge aytmaylar. Siziñ haberleriñiz barmı? Bir qaç kere evel bu laflar çıqqanda men siziñ efiriñizde ayttım, bu bizim balalarnı çıqarmaq içün bu Putinniñ ayvan közlerinde yahşılıq körmeyceñ de, davranğanda onıñ közlerinen tüşünmeyceñ de, onıñ ağzınen de laf etmeyceñ. Onıñ içün menim bir işançım bar, bu bu şın bu bu arada bu değişe bilir, mında Ukrainadır, mında vetanperver küçler pek çoqtır ve böyle davranmağa bir kimse razılıq vermez. Özü devletin, Qırımın, bu Donbassnıñ ayrı territoriyaların böyle boş taşlap da Putinniñ aytqanınen yürmeye vermez. Men, amma bu arada menim işançım pek. pek işanam, Türkiye. Sebebi bu Putinniñ ayrı siyasetidir, terrorizm körsetmek ve böyle qolaynen bu mında Ukraina, Ukrainanıñ böyle davranğan sözü kibi bermez. Ve soñki mına şunı aytayım, yahşı çıqış yaptı Zelenskiy bu OONda, amma ya aytqanınen soñki yıl yapqanı çoq farqlıdır. Ve şimdi bu sözlerden, bu sözleri aytıp da, keskin aytıp OONda, mında ayrı onı aytqanınen qoyulğan insanlar, Fokin olsun, Kravçuk olsun, Yermak olsun, tam ters işler kete ve Alla bile, belki mında qaytqan soñ bu aytqan keç olsa da, amma bu aytqan keskin sözlerin yolu da endi keskin olur duşmanlar. Ahtem ağa, mına seyircilerimiz añlaması içün keliñiz beraberlikte prezident Vladimir Zelenskiy Birleşken Milletler General Assambleyasına muracaatında ne aqta ayttı, qısqadan beraberlikte seyir eteyik de, bu mevzu etrafında da menim bir qaç suallerim mevcut. Baqayıq. 75 років тому заснування ООН стало символом того, що людство повинно було засвоїти трагічний урок Другої світової війни. Але окупація Криму та військова російська агресія на Донбасі свідчать про те, що цього уроку не засвоїли. Я хотів би нагадати, що це не лише війна в Україні, це війна в Європі, і це не просто посягання на суверенітет незалежної держави. Це схоже на спробу повернутися до поділу сфер впливу у світі. Світ, у якому ми живемо сьогодні, такий самий складний, як і 75 років тому. Мир і процвітання залишаються цінностями, за які люди проливають кров у різних куточках нашого світу. За попередні 75 років людство піднялося на найвищі вершини, занурилося в найглибші траншеї, підкорило космос і навіть за допомогою нових технологій може проводити засідання ООН дистанційно. Тож чи насправді ми не здатні зупинити агресії та війни? Чи потрібно нам більше кривавих уроків, щоб переосмислити своє існування на цій планеті? Ahtem ağa, sanki dersiñ qırımtatarlar ile körüşüv olması kerek edi prezident Zelenskiynen keçken afta, bu doğrumı? Bir qaç kere planlaştırdıq, amma ofis prezidenti degen, bilesiz, bu körüşüvin öyle de yerine ketirmedi. Bu Ne içün öyle ola? Men bir sefer sen de bu nede olğanda, efirde men aytqan edim, men bellesem, olarnıñ siyaseti şimdi bu Yanukoviç zamanlarında kibi. Biznen işbirlik alıp barsañız, demek biz siznen körüşip laf ete bilermiz. Amma o zamanda da biz aytırdıq, Milliy Meclis, qırımtatarlar bir er zaman özü küreşinde printsiplernen davranğan edi ve sen prezidentsiñ, prezident olaraq seniñ boynunıñ borcudır. Qırımnıñ meselesi, Ukrainanıñ meselesi ayrı baqılmaz. Onıñ içün biz yardımcı ve o peredniy front degen kibi biz er zaman turamız ve şimdi çoqlığın bu problemaların ve çoqlığın bu ağırlıqlarını özümizge alamız ve saña yardımcı olıp ve beraberlikte bu meselelerni baqmağa azırmız dep, men bellesem, o bu şeyni añlamasa, onı kelecegi çoqqa sürmez. Siziñ tüşünceñizge köre, eger prezident Zelenskiy böyle bizim üzerimize köz yumsa, siyasette, yani Ukraina siyasetinde qırımtatarlarnıñ küçüni quvetleştirmek içün angi bir çezim yollarını tapmaq kerek? Ukrainada Qırım bugün endi eveldeki kibi men deñizge vardım da, men anda küneşte oldım da, men anda turizm oldım da, baya deñişti. Şimdi Qırımnıñ meselesi çıqqanda büyük küçler, bu vatanperver küçler deyler, bu bir markerdir. Zelenskiyniñ quru Donbassta degil, Qırımnen davranışı, bu bir test olacaq. Aslı da prezident olma beceremi, yoq. Ve o küçler pek büyük küçler. Men olarnıñ arasında bir sefer de aytqan edim. Qayda varmasam, Qırımnıñ qaysı bölügine varma, Ukrainanıñ qaysı bölügine varmasam, Qırım tatarı körgende, Qırım Ukrainadır dep, biz bugün azırmız Qırım içün küreş yapmağa, cenk kerek olsa yaparıq, silâhnen kerek olsa kirerik dep. Bu küçler bu Ukrainanı değiştirdi ve Ukrainanı ögde alıp barğan bu küçler. Bundan bir kimseniñ aslı da ne Qırımda, ne mında bizim aramızda şübeler olmasın. Küçler, Allahqa şükür, böyle fiyatnen, amma ağır fiyatnen, amma Ukrainanıñ nasıl devlet olacağın, Qırımsız devlet aslı coyulacağın olar yahşı. Suv meselesi işğal etilgen Qırımda kerginleşe. Siziñ malümatlarıñızğa köre ve keçenleri o işğal etilgen Qırımnıñ bazı sakinleri Aqmescitniñ suv saqlav böyle kanalına barıp çıqqanlar ve olarnıñ bergen malümatlarına köre endi o qurumağa başlağan ve videonı çekkenler. Keliñiz beraberlikte baqayıq yerli sakinlerniñ videosını ve aytqanlarını. Мы сейчас идем по дну, по сути, водохранилища. Идем по тому месту, где еще, наверное, с год назад была вода. Сейчас тут раскатанные дорожки уже машинами. Трава уже, у, ну, не знаю сколько, ну метр 20, наверное, точно высотой. Вон, видите? А впереди, вон, перед нами открывается наше Симферопольское море. Siziñ tüşünceñizge köre işğal etilgen Qırımda suv meselesi kerginleşmege devam etse ve atta böyle gumanitar felâket yolunda ketse, Rusiye Qırım deokkupatsiyası içün muzakerelerge başlay bilemi, yani bunı mecbur ete bilemi bu muzakerelerni başlatmağa ya da yoq? Bu pek çoq bağlı Ukrainanıñ bugün olğan em akimiyetine, em prezidentine, em onıñ etrafta olğan insanlar. Biz bu suv meseleni bir silâh dep sayamız ve Rossiya da onı öyle dep saya. Amma bizim silâh bu Ukrainanıñ Qırımını boşatmaq içün. Rossiyanıñ suv meselesini qullanğanı Ukrainadan çoq şantaj yapıp, içte bu Rossiya baqqan küçlerin qaraştırmaq da ve böyle bir haos yapmaq. Mına şu saylavlar olacaq. Amma yaqında men bu Novoalekseyevkada bizim semetdeşlerim, semetdeşlernen körüştim ve anda Qırımdan kelgen musafirler, aslı musafirler degil, biz musafirmiz. Bizim semetdeşler Qırımda, Qırımdan keldiler ve bilesiz, suv meselesi degende ya da başqa ağırlıqlar degende bir niyetnen yaşaymız, bir niyetnen küreşemiz. Ne qadar bu ağırlıqlar olmasa da, Ukraina Qırımını boşatır işğalcilerden ve yana serbest böyle azatlıq körerik dep. Onıñ içün bu suv olsun ya da bu hapishaneler çoq, çoq, çoq hapishanelerge tüşken balalarımız olsun, o küreştir ve inşallah men inanam, bizim aslı başqa çaremiz yoq. Biz, bizim kelecegimiz yoq. Onıñ içün küreşimizni er kün bu alıp barmağa borclumız, em anda, em mında. Edem ağa Dudakov ğaliba biz ile bağlandı, da bağlanmağa tırışa, dep ayta bizge şimdi rejissörlarımız. O, Qırımdaki içteki vaziyet aqqında bizlerge aytıp bermege azır olacaq. Menim tüşünceme köre, bir qaç daqqadan. Ya şunı soramağa isteyim, siziñ tüşünceñizge köre, Qırımda bu suv vaziyetini çezmek içün Putin angi bir areketlerge kete bile? Ya da asıl da bir şey yapmaycaq, insanlar onıñ içün iç bir emiyet taşımay? Gülsüm, bu areketler endi bir yıldan ziyade Ukrainada yapıla. Bu içteki qalabalıq, mında Ukrainada çıqqan qalabalıq ve bu Avropa meydanlarında ya da Amerika barıp kelgen aqlıñız, aqlıñdadır da bizde. Barıp keldi de, soñ qaçan Qırım'ın meselesini çıqarğanda Trump dedi, siz anda Putinnen özüñiz añlaşırsız. İşte bu episi şeyler, bular able Osmandan tüşip kelmedi, bu Rossiyanıñ yapqan areketleridir. Bugün yerli saylavlar kete. Evelde yerli saylavlar degende er kes ŽKH, sotsial meseleler, kanalizatsiya meseleler, topraq meseleleri baqar. Şün yerdeki saylavlar öyle bir olıp çıqtı, daa çoq siyasetke çevirildi. Sebebi de belli. Eger de on dörtünci sene yerli akimiyet, bu radalar bazı bir yerlerde aqlına olsa qol tutqandılar bu Rossiya tarafına da davranma, Odessa olsun, Herson olsun, Zaporojye ya da Harkov. İşte şimdi Rossiya öyle bir tırışa, bu OPZJ, başqa ayvanlarnen beraber bu yerli saylavlarda bu Novorossiya regionın işte şaşmalatıp, bu rus tarafdaşların toplap, Qırımda olğan kibi, reyleri qazanıp, a bu oblradalarda, OTGlerde, yerli selsovetlerde çoqluq alıp, a soñ basqılıq yapma federatsiya. Bu bütün Putinnen beraberlikte, onıñ komandasınen beraberlikte ya tehnologiyaların etrafında çalışalar qaç bir seneden ziyade. İşte buna yol vermemek bugün bugün boynu borcu bütün SBUlar olsun, prokuratura olsun, DBR olsun ya da diger bu organlar, amma olar ne yapalar? Olar bugün bu vetanperver insanlarnen oğraşalar. Nas türmeye bıraqma da, ağzılarını qapatma. Suv meselesinden biraz çetleştik de, Ahtem ağa. Yoq, suv meselesine birinci baqlı. İşte sen soradıñ, men onı deyim. Men yerli sakinler aqqında. Şimdi, yarın eger de Hersonda, Alla körsetmesin, bu Rossiya tarafdaşları yutsa, olar birincinen çıqacaqlar, Rossiya, Qırımnen işbirlik yapmaq. Añlaşıla. Bularnıñ polnomoçiyaları çoq, çoq anda, baya. Edem ağa bizni bekley şimdi, o canlı bağda. Edem ağa, selâm aleykum. Edem Dudakov, Qurultay delegesi, bizle canlı bağda. Eşitesizmi? Eşitemiz, sağ. Selâm aleykum. Edem ağa, mına suv meselesi aqqında Ahtem ağanen şimdi laf ettik de ve videolarnı kördik. Bu Qırım suv suv kanalı böyle saqlav kanalı çoq kergin vaziyette ve anda aqiqaten de bir tarafı, eki tarafı quruğan vaziyette kördik. Şimdi aqiqaten demi böyle grafiklerge köre suv berile ve suv meselesiniñ çezilüv yolları da tapılmadı? Grafik boyunca bere. Rayonda, Simferopol rayonında bir kere bere, aqşam üstü üç saat. Şeerniñ içinde eki kere bere, üç saat sabah, üç saat aqşam. Qalan vaqıt suv yoq. Bağçasarayda bu etaş evlerde bir problemler bar. Bize altıncı mikrorayonda yaşağan, yedinci mikrorayonda yoq. Anda biz men Reskomnatsatta çalışqanda anda suv yapqan edik, anda kendi sisteması, onıñ içün anda suv meselesinen yahşı. Ya siziñ tüşünceñizge köre, mına bir qaç leyhalar aqqında işğalciler aytqan edi, bilmeyim, Qara deñizden suvlarnı tuzdan temizlemek ya da başqa böyle Qarasuvbazardan Aqmescitke suvlar keçirmek kibi leyhalar siziñ tüşünceñizge köre ne qadar semereli ola bile ve angi bir müddetke qadar çozula bile? Bu tez işler degil, ebet. Misal içün, tuzlu suyu böyle içmeye suv yapmaq içün balaban para kerek. Onı, men bilesem, tek Yaponiya bunı şimdi yapa. Ve pek balaban paralar, balaban energiya kerek. O qadar energiya Qırımın da yoq. Başqa yerden suv alıp kelmek mümkün, lâkin öyle şimdi bana bu skvajinalar, bazı skvajinalar şimaliy tarafında suvsuz qaldı. Ne demekti bu? Debitleri bitti, suları bitti o skvajinaların. Onıñ içün bilmeyim qandan alacaqlar. Tikaran Bağçasaray rayonınıñ bu skvajinalar meselesi biraz yahşı, amma köylerde yaramay. Şimdi Bağçasarayda böyle, nasıl aytayım, başqalara baqqanda tikaran güzelce derim. Onıñ içün mından bizden alacaq olsalar suv, elbette, bizim skvajinalarımız boş qalacaq, bizde suv olmacaq. Onıñ içün o, ruslarnıñ bir. Sözleri var, iz pustogo porojnye degeni bu. Onıñ içün global suv al kelilmese, problemleri pek ağır ve men bilmeyim onı nasıl çezecekler. Bütün şimaliy taraflar qaldı suvsuz, bile östürmeye bir şey olmaylar. Bağçasaray rayonında, mana Bağçasarayda Ahtem bileydir, anda bizde bir stavok var, olar episi boşadı, episi suvsuz qaldı, bir 30 faizi qaldı. Çünki bağlara, böyle ekimlere suv yetmey, fermerlere suv yetmey. Amma bu suv probleması tek insanlar degil, insanlar da qoşuldı. Çünki bu armiyası keldi mında, bir 350 biñ insan qoşuldı. Tahmin bir Simferopol qadar bir şeer qoşuldı. Bu da var. Ekinciden, mana bu Tavrida çaqıl yapqanda, çaqıl yapqanda pek çoq suv ketey. O problemalar, beton yapıla, balaban qurulışlar, bu arbiy qurulışlar yapıla, onda da pek çoq ketey. Mana bu Balaklava, Sevastopol, yañı pristan yapıla, işte bu bizimcasına liman deyler, şey bu yañı limanlar yapıla. Onda o qadar dünyanıñ qadar beton o qadar suv ketecek, qanda ketecek o suvlar? Ne, añlaşıldı. Onıñ içün er taraflı olu. Bu Tavrida yolu da bu strategik yol. Bu armiya içün yapılğan, ordu içün yapılğan yol, çünki öyle balaban logistikanen yol kerekmez de, böyle insanlar içün yük taşıycaq yollardan degil, bu arbiy yol. Sağ oluñız, Edem ağa. Sağ oluñız, Edem Dudakov, Qurultay delegesi ve cemaat erbabı bizle canlı bağda edi. Teşekkürler. Ahtem ağa, mına yayınımıznıñ yekünlenmesine da bir qaç daqqa qala, şunı soramağa isteyim. Keçenleri bizim studiyamızda Sluga narodu firqasından Vitaliy Bezgin bar edi. Ve o, bu Aleksey Reznikovnıñ sizge, yani millet vekillerine teklif etken qabul etmek içün postanovleniye degen bu Verhovnaya Radanıñ postanovleniyası mevzusı etrafında sizlerni aqlıñızdamı Reznikov çağırğan edi böyle mudroye rişeniye, ikmetli bir qarar almağa. Mına eki daqqada añlata bilesizmi, bu siziñ tüşünceñizge köre nedir? Nasıl añlamağa bu çağıruvlarnı? O, öyle biz Verhovnaya Radada qabul ettik. Bu böyle bir postanovleniye, bu işğalcilernen basılğan yerler, Rossiyanıñ basılğan topraqlarda saylavlar olmaycaq. Şimdi olar tırışalar bu postanova deñişmeler kirgizmeye, demek ayrı bir anda saylavlar işte aylandırıp çevirip, işte az olsa da anda bu saylavlar keçirsin. Aytmağa da inceletmeye vaqıt yetmesek. Da, vaqtımız da yoq, bir Mudroye eki daqqamız bar. rişeniye, dün men de oldım efirde, mudroye rişeniye degende bu Kravçuk öyle söyley, digerleri komandadan söyleyler. Mudroye rişeniye anda birden bu ayvanlar andan çıqıp ketsinler Rossiya, bu kordonlarımızın, sıñırlarımızın yani Ukraina başlasın baqma, soñ bunı mülkün bazı bir çeşit yolları qıdırma da anda vaqtınca bir dene akimiyet qurma, soñra bu akimiyetke diger küçleri qoyma Avropadan, bu golubой kaska deyler, beraberlikte anda çalışmaq içün. Soñra mülkün saylavları yapma, amma Ukrainanıñ qanunına esaslanıp. Qalğan mudr rişeniye olarnıñ tarafından işte naz etip da sıpaqlap uydurıp bu Ukrainanıñ ayıp da olsa yahşı aytmaycam. Aytmañız. İşte bu interesler Ukrainanıñ Aytmañız. Ukraina yaramazlıq yaptırma. İşte olarnıñ mudr rişeniyası alâdan bir yılda biz kördik nege alıp keldi. Baqarmız, körermiz nasıl olacaq bu vaziyet. Çoq sağ oluñız bizle bağlanğanıñız Bilmeyim, içün. Radada deyler, çoqluq deyler, OPJDJden ğayrı bu slugalarnıñ içinde de bayağı deputatlar, hası ki saylavlar anda keçmeycek dep. Qatı turmağa tırışalar. Mana da yayınımızda zaten öyle aytalar, çoqusı qabul etmey ve istemey. Çoq sağ oluñız, Ahtem ağa, bizle bağlanğanıñız içün. Ahtem Çiygoz, Milliy Meclis reisiniñ muavini ve Yevropeyskaya solidarnost firqasından millet vekili studiyamızda bağlandı. Teşekkürler. Sayğılı dostlar, men ise şunı qayd etmege isteyim, bugün özüniñ 63 yıllığını Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov qayd ete. Biz onı ATR telekanalınıñ adından doğğan künü ile hayırlaymız, sağlıq, selâmetlik ve tezden işğalcilerden qurtulğan Qırımğa yetmege, barıp çıqmağa Alla qısmet etsin oña. Daa bir kere hayırlı olsun doğğan künüñiz, Refat ağa. Men ise bu bölükni, ne yazıq ki, yekünlemek mecburiyetindem. Şimdi Zaman informatsion programması sizlerni qarşılay Uryane Seytumerova ile beraber. Soñra bu studiyada Sluga narodu firqasından musafirimiz olacaq. Körüşkence.